Þá klukkan 2:10, föstudaginn 7. júní og West Highland Way göngunni hér formlega lokið. Göngu sem byrjaði síðasta sunnudag, rétt norðan við Glasgow klukkan 15:30 og 160 kílómetrar að baki. Og hér kemur örstutt ferðasaga hvernig þetta gekk allt saman fyrir sig. West Highland Way gangan mín í Skotlandi sumarið 2024 byrjaði klukkan 2:30 sunnudaginn 2. júní í bænum Milngavie sem rétt norðan við borgina Glasgow. Flugvél Icelandair sem flutti mig frá Keflavík til Glasgow lenti 2 tímum áður en ég hóf gönguna sem var allt í góðu því það eina sem ég þurfti að gera var að taka mér leigubíl að upphafsstað göngunar og kaupa mér gas til eldunar sem lítið mál þar sem nokkrar verslanir nærri upphafsstaðnum selja slíkt. Og þegar gasið var komið í bakpokann var ekkert annað að gera en að arka af stað enda þurfti ég að vera komin til tjaldsvæðisins við Drimmen fyrir klukkan 8 kvöldið til þess að geta melda mig inn á svæðið og þangað eru 18 kílómetrar. Það beið mín því frekar rösk ganga. Á meðan nokkur myndbandsbrot frá fyrstu kílómetrum göngunar rúlla hér ætla ég að segja aðeins frá West Highland Way gönguleiðinni í Skotlandi. En West Highland Way má þýða yfir á íslensku sem Vestur Hálandaleiðin. Gönguleiðin var opnuð árið 1980, 155 kílómetra löng, en hver sem hana gengur að öllum líkindum eitthvað lengra og uppsöfnuð hækkun rétt yfir 4300 metrar þó hæsti punktur gönguleiðinar sé aðeins 548 metrar. Upphafsstaður gönguleiðarinnar þegar gengið frá suðri til norðurs í Milngavie og endastaður hennar í Fort William. Leiðin liggur í gegnum fjölbreytt og fallegt landslag, skóglendi, vötn, móa og fjalllendi. Á leiðinni eru fjölmargar ár og lækir, bæir, stök hús og húsarústir, fuglar, búfénaður og hundar ásamt eigandum sínum að ógleymdum skógarmítlum sem nauðsynlegt að vera meðvituð og bölvuðum mýflugunum sem nauðsynlegt að verja sig gegn. Einnig nauðsynlegt að hafa í huga að veðrið getur verið misjafnt og mikilvægt að kynna sér við hverju má búast miðað við þann árstíma sem maður velur sér að ferðast á. Auðvelt að verða sér út gistingu á leiðinni þó nauðsynlegt geti verið að bóka hana tímanlega þar sem gönguleiðin afar vinsæl en 35.000 ljúka við hana á hverju ári og síðan eru mun fleiri sem ganga hluta hennar eða eru á því svæði sem hún liggur Gönguleiðin mjög vel merkt og nokkuð snúið að villast af leið þó auðvitað og ávallt sé nauðsynlegt að hafa rötunartæki meðferðis. Víðast hvar bæði síma og netsamband á leiðinni eða að minnsta kosti símasamband. Að öllu samanlögðum West Highland Way gönguleiðin tilvalin fyrir þau sem njóta útiveru og vilja upplifa fegurð skosku hálandana á tiltölulega auðveldan og aðgengilegan hátt. En já, það dagur 1 á göngunni og eins og sjá mátti af myndböndunum hér að framan var sólríkt og fallegt veður með svalandi vind sem kostur þar sem hann heldur meðal annars mýflugunum í burtu. Hér klukkan 8:15 og ég komin að tjaldsvæðinu við Drimmen. Ég átti bókað pláss á grasfletinum hjá þeim og þurfti að vera mættur fyrir klukkan 8 til þess að melda mig inn á svæðið. Eftir að tjaldið var komið upp og loft í svefndínuna var ekki annað eftir en að sjóða sér vatn í útilegu matinn, borða hann og koma sér í háttinn enda langur morgundagur framundan. Það var góður mánudagsmorgun sem tók á móti mér í Skotlandi, fuglasöngur og fallegt veður. Og eftir morgunmatinn og frágang á tjaldbúnaði hófst ganga dagsins klukkan 7:30.
Framundan voru 32 kílómetrar með náttstað við stöðuvatnið Loch Lomond. Það er ekki nauðsynlegt að tjalda á þar til ætluðum tjaldsvæðum á gönguleiðinni og víðast hvar er heimilt að tjalda út í náttúrunni eins og hér má sjá að nokkur hafa gert. Það eru þó svæði á gönguleiðinni þar sem óheimilt er að tjalda utan merktra tjaldsvæða. Ef ætlunin er að nota sér tjaldsvæði innan þeirra svæða þar sem óheimilt er að tjalda út í náttúrunni er best að vera búinn að bóka sér grasflöt þar vel tímanlega þar sem þau tjaldsvæði geta verið þétt setin. Hér er klukkan 9:30 og með þetta fallega útsýni þar sem skógurinn opnaðist aðeins settist ég niður og fékk mér súkkulaðibita og vatnssopa. Og hér má sjá útsýnið að Conning Hill og gönguleiðina upp hana til hægri, einnig sést í stöðuvatnið Loch Lomond. Þær eru ófáar brýrnar sem gengir yfir á leiðinni, en allar ár sem þess þurfa eru vel brúaðar og aldrei þarf að vaða á gönguleiðinni. Leiðin upp Conning Hill sem er 361 metra há hæð liggur eftir góðum stíg og er tiltölulega fljót farin. Hér er ég komin upp á topp hæðarinnar en til þess að komast þangað þarf að fara stuttan hliðarstíg af gönguleiðinni. Ofan af hæðinni Conning Hill er flott útsýni á fallegum degi, meðal annars sést vel yfir stöðuvatnið Loch Lomond sem er 36,4 kílómetra langt og frá 1 til 8 kílómetrum á breidd. Flatamál þess er 71 ferkílómetri en til samanburðar er Þingvallavatn 83 ferkílómetrar að stærð. Mesta dýpi Loch Lomond er 190 metrar. Hér má einnig sjá hversu allt er fallega grænt þó hæðin sjálf sé með nokkra skallabletti á toppinum. Leiðin niður af Conning Hill liggur að mestu steinilaga tröppur og stuttan skólendiskafla áður en komið er að smábænum Balmaha. Þar búa aðeins 60 einstaklingar. Samkvæmt þeim upplýsingum sem ég fann á netinu er ferðamannaiðnaðurinn lifibrauð flestra þeirra sem þar búa, enda er bærinn og nærsvæði hans heimsóknarinnar virði. Þar er bæði að finna gistimöguleika og veitingastæði og ég settist að sjálfsögðu niður á einum slíkum, slappaði aðeins af, naut sólarinnar og fékk mér smá hressingu. Eftir stutt en gott stopp tók við sá hluti West Highland Way gönguleiðarinnar sem liggur meðfram austurströnd Loch Lomond. Á þeim hluta leiðarinnar er að mestu gengið eftir stíg sem liggur í gegnum skólendi, oftast nærri eða nokkuð nærri vatninu þó leið hans liggi stundum aðeins frá því. Þetta er langt frá því að vera flatlendinsganga þó hver hækkun og lækkun sé aldrei mjög mikil. Það sem mér finnst hvað fallegast við þennan hluta gönguleiðarinnar eru staðirnir þar sem hægt er að setjast niður nærri vatninu. Ég nýtti mér einn af þeim stöðum klukkan 1:30 þegar garnirnar voru farnar að gaula eftir hádegismatnum, settist þar niður á fallið tré, eldaði matinn, sendi drónan á loft, borðaði matinn, naut útsýnisins, slappaði af og spáði í lífið og tilveruna. Eftir nærri gott klukkustundar stopp hélt ég svo áfram í sama blíðskaparveðri og verið hafði allan daginn. Hér, nærri þessu húsi, gekk ég fram hjá því sem mér finnst nokkuð skemmtilegt og finna má á nokkrum stöðum á gönguleiðinni, svokölluð honesty box eða heiðarleika kassa, en úr þeim getur þú tekið það sem þar er verið að selja, ís, samlokur, egg, vatn eða eitthvað annað og skilið eftir uppsett verð. Þegar klukkan var orðin 4:30 náði ég inn á það svæði þar sem aftur má tjalda út í náttúrunni, en allt frá Conning Hill og að þeim stað sem þetta skilti stendur er óheimilt að tjalda utan tjaldsvæða við austurströnd Loch Lomond.
Hér var líka orðið stutt í fyrirhugaðan tjaldstað, samkvæmt því skipulagi sem ég hafði sett upp og gekk eftir, og þangað náði ég rétt upp úr klukkan 5. Þar var fyrir aðeins 1 tjald og því nægt pláss fyrir smátjaldið sem ég var með í þessari ferð. Næsti dagur var tekinn snemma. Ég vaknaði 20 mínútur yfir 3, fékk mér morgunmat, pakkaði saman og hóf gönguna 4:30 morguninn. Ástæður þess að ég valdi að halda þetta snemma af stað voru bæði þær að mín beið langur dagur eða góðir 39 kílómetrar og einnig var gert ráð fyrir að það færi að rigna morguninn og það bara mun skemmtilegra og búnaðarvænna að pakka saman í þurru. Og já, það fór að rigna. Þá klukkan orðin 5:30 hér á þriðjudagsmorgni og allir rigningin sem búið að vera að spá sé ekki mætt á svæðið. En það engin vindur hér meðal trjána, skjól frá trjánum, svo þetta allt í lagi eins og en þetta verður blautudagur. Eftir 2 klukkustunda rigningu stytti upp og fuglarnir fóru aftur að syngja. En áfram hélt gönguleiðin meðfram Loch Lomond og á þessum hluta var nokkuð grýtt og seinfarin svæði þar sem gæta þurfti þess að renna ekki á regnsleipu grjóti. Hér ég kominn að þeim stað á gönguleiðinni þar sem stutt í að stöðuvatnið Loch Lomond hvatt. Og þar sem stytt hafði upp og það var ekki mjög hvasst, fannst mér tilvalið að senda drónan á loft. Hér horft yfir Loch Lomond frá norðri til suðurs og austurströndin, svo sem gengið var eftir, hér til vinstri. Hér sést einnig í þann hluta stöðuvatsins sem gönguleiðin á eftir að liggja meðfram og eins og sjá má þá það ekki ígjalangur kafli sem eftir Næstu 2 klukkustundirnar eða svo hélt áfram að vera sæmilega bjart og að mestu þurrt. Bara smá skvettur með vindhviðum, að vísu var ein þeirra nokkuð hressileg. En já, bara sæmilega bjart og að mestu þurrt, þangað til að það fór svo aftur að rigna af krafti. Og svona átti veðrið eftir að vera þennan daginn og þá daga sem eftir voru gönguleiðarinnar. Rigning alla daga með misjafnlega langri birtu og fallegu veðri inn á milli. Hér klukkan rétt yfir 4 og 5 kílómetrar eftir að bænum Tindrum þar sem ég vissi af góðu tjaldsvæði fyrir nóttina og verslunum þar sem hægt væri að kaupa meira göngunesti og mat, enda ástæðulaust að bera allt það sem borðað á bakinu þegar aðgengi að mat á leiðinni gott. Ég kom að tjaldsvæðinu í Tindrum skömmu eftir klukkan 6 og náði að setja tjaldið upp meðan enn var þurrt. En því verki var ekki fyrr lokið en það fór að rigna aftur. Síðan tók við vel útilátin kvöldverður og rólegheit undir rigningu á tjaldhimninum. Hér kominn miðvikudagsmorgun 5. júní og dagur 4 á göngu runnin upp. Ég leyfði mér að sofa ágætlega út þennan morguninn þó það væru 32 kílómetrar framundan og hóf ekki gönguna fyrr en upp úr klukkan 8. Og ég hafði ekki gengið lengi þegar það fór að rigna nokkuð hressilega, svipað og þegar mest var deginum áður. En síðan stytti upp eins og alltaf og það var gott að hafa fengið góðan klukkutíma af sól og hlýju áður en komið var í smáþorp þegar klukkan fór að nálgast 11:30 og 11 kílómetrar höfðu verið lagðir að baki. Í því þorpi var hægt að fara inn á veitingastað á hóteli bæjarins og fá sér gott að borða og drekka sem í þetta skiptið var hamborgari, franskar og bjór. Ágætlega vel nærður eftir klukkustundar stopp hélt gangan svo áfram. Hér ætla ég bara að leyfa nokkrum myndbandsbrotum að spilast án þess að ég tali eitthvað yfir þau, enda sýna þau ágætlega það sem fyrir augu bar næstu 20 kílómetrana.
Þegar hér komið við sögu klukkan 6 og ég farinn að nálgast næsta tjaldstað. En sá tjaldstaður liggur skammt frá húsinu sem hér má sjá, en það hús hótel, King's House Hotel, eins og það nefnist á ensku. Þó tjaldstaðurinn sem mikið notaður af þeim sem ganga West Highland Way liggi nærri hótelinu, hann ekki í umsjón þess eða annara aðila. Hér ég að koma tjaldinu upp, ekki allt frágengið eins og sjá má, og það komnir gestir í heimsókn. Já, það var nokkuð fjörugt fuglalífið á þessum tjaldstað. Þá klukkan rétt yfir 8 á miðvikudagskvöldi og ég stattur hér á grasfleti nálægt King's House Hotel og það komið að því að elda sér og það verður pasta, hvorki meira en minna en pasta í sósu, kjúklingur og sveppir, 2 pakkar, má ekki vera minna eftir þram dagsins og undanfarna daga. En fyrst þarf að sjóða vatn. Þá búið að skrúfa frá gasinu og kveikja undir. Nú þarf bara að bíða. Og það farið að rigna. Þá farið að rjúka úr vatninu og óhætt að fara að hella pastanu úti. Hver komin hér aftur? Eins gott að þessi enda ekki í pottinum. Þá fyrri pókinn komin ofan í og búið að hræra aðeins í og hér kemur sá seinni. Nú þarf bara suðun að koma upp í þessu. Láta það sjóða einhverjar 5 mínútur. Og hér kynni ég til leiks leynivopnið, kryddblanda, ómissandi með í útileguna og það bara sett góður dassa af þessu. Og þetta má sjálfsögðu setja saman með hverju sem Og þá komið að leynivopn númer 2 sem má sjálfsögðu nota í hvaða útilegumat sem rétt eins og kryddið. Það ólífuolían. Bara hella sæmilega úr ílátinu. Það orka í þessu. Og þá þetta tilbúið og ekkert annað eftir en að skófla þessu í sig. Það sjálfsögðu hugguleg stemming hér í tjaldinu. Það verið að hlusta á hana Veru Illugadóttir í ljósi sögunar. Bestu þættir útvarpssögunar. Hvað í gangi hérna fyrir utan? Hvernig var að anda rólega ná nóttinni? Hér fimmtudagsmorgun 7. júní runnin upp, klukkan 8:30 og aðeins eftir að taka tjaldið saman. Hér sést ágætlega hvernig tjaldstaðurinn við King's House Hotel lítur út og einnig að þetta nokkuð vinsæll tjaldstaður á gönguleiðinni. Ég taldi 11 tjöld á svæðinu þennan morguninn. Áætlun þessa dags var upp á stutta og þægilega göngu, aðeins 14 kílómetra, til bæjarins Kinloch Hlífen, þar sem dvöl á gistiheimili beið mín fyrir næstu nótt. Ég hafði pantað þá gistingu strax fyrsta kvöldið á göngunni þegar ég var á tjaldsvæðinu við Drimmen, en þá var orðið ljóst að það ætti eftir að rigna nokkuð mikið þegar líða fær á vikuna, þó að sú rigning sem varð hafi ekki alveg náð því sem spáin gerði ráð fyrir. Eftir 4,5 kílómetra göngu frá King's House Hotel tók við hækkun sem leiðir mann yfir hæsta punkt West Highland Way gönguleiðarinnar og nefnist sá staður Devil's Staircase
eða stigi djöfulsins á ástkæra Ylhýra. Og sá hæsti punktur West Highland Way gönguleiðarinnar er 548 metrar. Og þar sem leiðin þangað liggur eftir þægilegum stíg og hækkunin er aðeins 255 metrar, er þessi hluti gönguleiðarinnar eins og aðrir léttur og án vandræða. Þar sem ekki var rigning þegar upp Devil's Staircase var komið, ákvað ég að grípa tækifærið og senda drónan á loft til þess að ná nokkrum ljósmyndum og myndbandi. Hann fór þó ekki langt þar sem úrhellisdemba gat skollið á fyrirvara laust. Og hér má sjá útsýnið til allra átta á þessu hringflugi drónans, en þó að það sé nokkuð skýjað og birtan því ekki eins og best verður á kosið, má vel sjá hversu fallegt er í skosku hálöndunum. Eftir að hafa notið útsýnisins, súkkulaðistykkis og vatnssopa af toppi Devil's Staircase hélt ég göngunni áfram. Til gistiheimilisins sem beið mín í Kinloch-hlíðan voru rétt yfir 8 kílómetrar og ég var búinn að ganga þannig frá málum að ég gat komið þangað inn strax klukkan 1. Og til Kinloch-hlíðan kom ég skömmu fyrir klukkan 1. Hér er ég að ganga inn í bæinn og eins og sjá má er gleðigjafinn sólin farin að skína. Leiðin að gistiheimilinu var aðeins upp á við og hér er ég komin að því. Þegar þangað var komið inn var eitt af mínum fyrstu verkum að skella mér í sturtu. Síðan fór ég og rölti aðeins bæinn, fann mér veitingastað til þess að setjast inn á og fékk mér vel útilokna máltíð, 2-faldan forrétt og síðan fisk og franskar í aðalrétt ásamt bjór til að skóla öllu saman niður. Annars fór dagurinn í Kinloch-hlíðan að mestu í rólegheit og afslöppun og góðan svefn nóttina. Þá er það föstudagurinn 7. júní, lokadagur göngunnar. Hér sit ég í rigningu fyrir utan verslun bæjarins rétt fyrir klukkan 8 og gæði mér á samloku sem seinni morgunmat dagsins. Frá Kinloch-hlíðan þar sem ég hafði dvalist yfir nóttina til bæjarins Fort William og þá þess staðar þar sem göngunni lýkur eru 26 kílómetrar. Ganga dagsins byrjaði á ágætis hækkun í rigningu en það stytti þó tiltölulega snemma upp og dagurinn átti eftir að haldast að mestu þurr. Já, þessi föstudagur var fallegur eins og þetta myndbandsbrot og þau næstu bera með sér. Hér er klukkan 1 og leiðin til Fort William farin að liggja niður á við og í gegnum smá skólendiskafla áður en komið er að malbikuðum vegi og gangstétt fyllt inn í bæinn. Og hér er ég komin inn í bæinn að þeim stað þar sem West Highland Way lauk fyrir árið 2010 en þá var lokastaður gönguleiðarinnar færður innar í bæinn. Og á leiðinni þangað er meðal annars gengið framhjá nokkrum kirkjum og minnisvörðum. Leiðin liggur verslunargötu bæjarins þangað til að lokastað West Highland Way göngunnar er komið, styttu af manni sem nuttar göngusáran fót. Hér lýkur frásögn minni af West Highland Way gönguleiðinni í byrjun júní 2024. Ég átti síðan eftir að dveljast í Fort William til næsta sunnudags, fallegur og líflegur bær sem gaman var að dvelja í. Á sunnudeginum tók ég lest til Glasgow og tók sú ferð hátt í 4 klukkustundir. Það er síðan með Glasgow eins og Skotland eða það sem ég hef fengið að kynnast að því. Það er fallegt og það er gott að vera.
Heim til Íslands flaug ég svo þriðjudaginn 11. júní, sæll og sáttur eftir góða dvöl í Skotlandi.